Tikulandireni pano pa Samavita YouTube channel ndipo mu video yathu ya msiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani imene ndadza nayo msiku la lero ndiyo khuza the Blue Alliance. Yes, alliance imene ndi yapakati pa chipani chija cha Democratic Progressive Party komanso Alliance for Democracy imene ndi AFOD. Mbali inayi tikhala kwambiri tikulunjika pa nkhani yokhuza Professor Peter Mutharika amene ndi oyimira chipani chija cha DPP. Ndipo mbali inayi tikhala tikuona za Enoch Kanzingeni Chihana amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy. Monga tonse tikudziwa kunena kuti mu nthawi imene tinali kuyandikira masankho a pa 16 September zipani ziwiri zimenezi zinachita alliance kapena kuti mgwirizano kunena kuti ayendera limodzi pa masankho amene wa apa 16 September. Ndipo ganizo lonena kuti achita alliance limeneli linali lonena kuti ndi kuti Enoch Kanzingeni Chihana sakuoneka pa ballot paper ngati mtsogoleri wa chipani cha AFOD ngati imwe akusogolera chipani chipo ima nawo pa mpando wa president kapena kuti pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino. Malo make anasankha kuchita alliance ndipo pa ballot paper adaonekera ku constituency yawo kumene amayimirano ngati member of parliament. So masankho pa 16 September panali zinthu zingapo zimene zipani zinagwirizana kunena kuti malingana ndi zotsatira za pa 16 September zikayenda kunena kuti zachitira bwino kapena zakomera the Blue Alliance pali zinthu zingapo akuyeneka kuti azachite. Ndipo chimodzi mwa zinthu chimenenso ndi chachikulu kwambiri chimene anthu ambiri tikuchikambirana chimene anthu ambiri akuchikambirana ma social media ndi malo ena osiyanasiyana ndi nkhani ya mgwirizano umene udachitika onena kuti the Democratic Progressive Party pamodzi ndi the Alliance for Democracy imene ndi AFOD akachita bwino pa masankho pa 16 September ndiye kuti Enoch Kanzingeni Chihana akuyembekezeka kuzatenga mpando wa the second vice president. Kamba kunena kuti president amene alipo pano amene ndi Professor Peter Mutharika mu nthawi yokapereka ma nominations paper komanso kukalengezesa yemwe azakhale vice president adatchula Jane Mayemu Ansa. Ndipo m'malo mwake adalonjeza Enoch Chihana kunena kuti iwo akachita bwino ndikuti azakhala second vice president ndikuti azakhala pambuyo pa Jane Mayemu Ansa. So zitachitika izi zinakomera kuti the Blue Alliance adachita bwino pa masankho pa 16 September pogonjetsa chipani cha Malawi Congress Party pamodzi ndi ma alliance amene adachita nkachabe kuti ma alliance ake adali ang'onoang'ono njofa yake ambiri timaona ngati kuti chipani cha Malawi Congress Party chidayima okha komano sichidayima okha chipambali pawo panali zipani zina koma zimene ndi zazing'ono ndithu. Ndipo m'malo mwake the DPP plus the Alliance for Democracy get better masankho apa 16 September they do well. So malingana ndi malonjezano Malawi ambiri akhala akuzifunsa kunena kuti kodi zokhuza the second vice president zili pati. So sabata imene yapitayi Professor Peter Mutharika adalengezesa ma cabinet ministers atatu plus anthu ena angapo amene akutenga maudindo akuluakulu oyendetsera dziko lino. Ndipo pa list imeneyi panaonesa dzina la Enoch Kanzingeni Chihana amene anawasankha ngati the second vice president. Ndipo pa 7 October linali tsiku limene amalumbiritsidwa ena mwa anthuwa amene adasankhidwa ndi Professor Peter Mutharika. Anthu amenewa kungotchulapo chepa chabe amene adasankhidwa ndi monga Alfred Gangata, the Minister of State, George Chaponda amene wandi the Minister of Foreign Affairs, komanso ndi awa amene ndi Joseph Mwanamveka amene adasankhidwa kukhala the Minister of Finance. So mwambo olumbiritsa anthu amenewa pambali pa anthu amenewa panalinso anthu ena amene ngati Justin Saidi, yes ya Kiswell Takamau amene adatenga maudindo ena angapo ya ena ndi OPC. So mwambo olumbiritsa unali pa 7 mmene umatha mwambo umenewo nkuti tsiku limeneli Enoch Kanzingeni Chihana sadalumbire. Malo mwake adalengeza kunena kuti kulumbiritsidwa kwa Enoch Kanzingeni Chihana kuchitika mawa lake limene linali pa 8 October. Komano Malawi adalodabwa kunena kuti pa 8 October patafika zinthu sizinakhale monga zinalili. Andi anthu anazifunsa mafunso kuti kodi program imeneyi ikuyenda motani kapena pakufuna paseweredwe game yotani. Chifukwa chonso kuti anthu ena onse adalumbira komano Enoch Kanzingeni Chihana sadawalumbirisebe. Ngakhale momwe tikuchita video Enoch Kanzingeni Chihana sadawalumbirisebe kukhala the second vice president. Chomwe tikudziwa he just
shortlisted kuti ndi mmodzi mwa anthu amene akutenga maudindo akuluakulu ndipo udindo wake ndi wa the second vice president, koma nkhani ya oath kapena kulumbirira kwawo padakali pano sidachitike. So musiku la lero nkhani imene ndadza nayo ndinena kuti malingana ndi the office of the president and cabinet kapena kuti OPC imene yafotokoza kunena kuti malumbiro okhuza the second vice president achitika pamene Professor Arthur Peter Mutharika asirizise kusankha kwake ma cabinet ministers akachita appoint the full cabinet, ndiye kuti Enoki Chikanzingeni Chihana alumbiritsidwa nawo pamodzi ndi anthu amenewa. Amene alankhula izizi ndi chief secretary amene ndi Justin Said amene adalankhula munthu amene amachitidwa interview Sunday lapitali limene iwo afotokoza kunena kuti date yokhuza kulumbiritsidwa kwa Enoki Chihana padakali pano sidakonzedwe, ndipo mu nthawi inoyi akudikirira kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akatulutsa ndandanda wa ma ministers onse, ndipo mwino date izalengezedwe ku mtundu wa Malawi ndikuti aliyense azadziwe za chochitikachi. Ndipo pocheza ndi mmodzi mwa anthu amene ndi akuluakulu aku chipani cha Ford amene ndi mmodzi mwa olankhulira ku chipanichi amene wa Ane Amatula Maluwa adafotokoza kunena kuti chipani chawo chakhala chikudikirira kuboma zokhuza ndondomeko ya tsiku komanso malo amene mwambo olumbiritsa Chihana uzachitikire. Ndipo adafotokoza kunena kuti adauzidwa kunena kuti zonse kapena kuti ndondomeko yonse ya momwe zinthu zikhalire information yake awafotokozera sabata yapitayi, komano zafika pano sabata ija yatha andikufikira mu sabata inoyi palibe chilichonse chimene iwo afotokozeredwa. Komano adapitiriza kunena kuti monga iwo chipani ali kudikira mwatcheru kunena kuti mwambowu uzachitika motani, andi akufotokoza kuti ili lizakhala tsiku lalikulu ku chipanichi komanso ku dziko lino la Malawi. And adapitiriza kunena kuti combination kapena kuti mgwirizano wapakati pa Professor Arthur Peter Mutharika Jeni Ansa komanso Chihana ndi umodzi mwa mgwirizano umene uthandizire kuti Amalawi ambiri apindule nawo. Andi nkhani yakusankhidwa kwa Enoki Chihana kukhala second vice president kudachitika pa 5 October chaka chomwe chino cha 2025, and izizi zinali kulemekeza mgwirizano umene udalipo munthu amene amakumana kuti akambirane za alliance adagwirizana zona zoti chipani cha DPP chikachita bwino pa masankho chizapereka mpando wa second vice president wa Enoki Chihana polemekeza the Blue Alliance conditions. So izizi zinachitika and zinachitika posatira lamulo limene likupezeka section 8 gawo 5 limene limafotokoza kuti president akuloledwa kusankha second vice president kuti atumikire naye poyendetsa zinthu za dziko, komano kasankhidwa kaka kamene kakachitike kusatira kuti munthu yemwe asankhidwa achokere ku chipani cha opposition party. Mosiyanirapo ndi momwe Professor Arthur Peter Mutharika adachitira kunena kuti adasankha Enoki Chikanzingeni Chihana amene ndi mmodzi mwa anthu amene adachita nawo alliance. Komano zokhuza izizi sitifuna kuti tikambepo zambiri, zokhuza kuti adachita bwino pa malamulo kapena adalakwira lamulo zimenezozo sitifuna kukambapo kalikonse, koma nkhani ndionena kuti Enoki Chihana ndi amene adasankhidwa kukhala second vice president. Andi mpando huu ndi umenenso late Tom Chakufa Chihana amene ndi bambo Enoki Chihana adakhalaponso mu nthawi ya utsogoleri wa Bakiri Muluzi. Ndinoti bambo Enoki Chihana nthawi imene yonso mu nthawi yawo adakhalapo second vice president, panopa tukambaza mwana wawo amene ndi Enoki Chakufa Chihana. So mu video ya msiku la lero timafotokoza sankhani imene kunena kuti kufika tsiku la lero ndondomeko komanso siku lolumbiritsa Enoki Chihana silidaperekedwe, koma chogwirika chimene boma lafotokoza ndi chona kuti akudikira kuti the full cabinet isankhidwe. Ikasankhidwa ndi kuti mwambo olumbiritsa ma cabinet uzachitikira limodzi ndi kulumbiritsa Enoki Chakufa Chihana. So apa ndi pamapeto pa video yomwe tinali nayo msiku lero, ndipo ngati mwayikonda video iyi muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupasirani ena mwa ma videos amene tikhalukonzerani pano pa Zikuvuta YouTube channel. Bye.